Paji Kuliji Nagata Ziledi Obuguriyani Kuliji Digudalila inu Kuliji tikulandireni konse komwe mukutimvera pa Wailesi Times komanso kutitsatira pa Facebook pamene paja pa Times 360 Malawi. Dzina langa ndi Elvis Wahowa. Programu yoyamba ya sabata ino ya kulinji yayi takulandirani ndithu lero. Nkhani yotsekulira programu iyi sabata ino ndiyokhudza zimene zinachitika kumwambo ochita Unveil Mausoleum mboma la ntcheu ya amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene ndi malemu Dr. Saulos Chilima. Kumeneko ndithu nkhani imene inavuta kwambiri ndiyo kuti mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika anatuma nduna kuti ikayimirire kumeneko pamene chonsecho wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kapena wachiwiri wawo a Jenansa anali komweko. Ndiye tifuna tiunikire kuti zimenezi zikutanthauza chani. Tikhale ndi alendo pa line pa komanso mstudio muno tili ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa mawabwera tikulandire kupogame kulinji. Tathokoza kwambiri. Pa line pa tikhale ndi Amavuto Bamusi komanso a Benedicto Kondowe. Abamusi mawabwino madzuka bwanji mukundimva? Alendo amenewa akakonzeka bwino lomwe tilankhule nawo koma ndi kuti tingoyamba ndiwe Wanangwa. Nkhani tu ndi imene weekend yepa ndithu panali mwambo umenewo Unveil Mausoleum ku ntcheu. Ndeti kuona kuti atsogoleri ambiri andale kumachita zimenezi ndithu amene anatisiya kunena kuti abale yawo amachita amapangira zimenezo in honor of mwina kandi legacy yawo kachibale yawo. Politically zimenezi zoyamba mletembe zimatanthauza chani pamene zimafuna zichite same picture otani? Mwina tingonena kuti zimaonekera kwambiri chifukwa choti anthu amene apangiridwawo anali maudindo akuluakulu kapena anali maudindo oonekera kwa anthu. Komano malo achikumbutso omangira munthu mwina amene anatisiya zimachitika kwa anthu osiyanasiyana, mafumu ngakhale munthu payekha mapanga. Izi sizisiyana kwambiri ndi mwambo wachiliza kapena ndichiliza kumene kungoti chimene chamangidwa mwapadera. So kwenikweni zilibe no gawo kwenikweni kundale koma ndi nkhani yongoti munthu wina ake amene akuoneka kuti anali ndi udindo umene umatumikira kwa anthu komanso anali oonekera kwa anthu kwambiri. Mwina anthu azimukumbukira mapadera kawirikawiri anthu amamanga ndithu malo apadera ngati amene mwina muchingerezi amatchedwa mausoleum. Chabwino ndi tiyang'ane moyo wa Chilima. Achilima mwina kundaleko anali mtsogoleri otani inu mukamaona amene amachitira zinthu zawo amaoneka kuti amafuna kubweretsa leadership yotani style? Tikaona munthawi yawo imene anakhala mundale kuonekera kwambiri mundale anaonekera kwambiri mchaka cha 2014 kumbuyo kuti kumva kuti analibe mundale zosiyanasiyana koma kuonekera kwambiri ndi mu 2014 pamene anatengedwa ndi Peter Mutharika kukhala wachiwiri wawo pa chisankho cha chaka chimenechi. Koyambira pepo kuzafika mu 2024 mene amatisiya anaonetsa kuti ni munthu amene anakhanga wagunyuza mundale mudza kubweresa kachitidwe kandale kosiyana nimene ambiri timadziwira kumalawi kuno makamaka mu nyengo ya demokrasi. Chifukwa chachikulu chimene anayimapo ndi kufuna kuonetsetsa kuti malawi muno muli chilungamo, malawi munonso anthu akugwira ntchito molimbikira komanso amene akulimbikirawo azipeza dipo molingana nimene akulimbikirira. Zidali zachilendo zimene anabweretsa kuona kuti ndi mmodzi mwa atsogoleri amene ali mchipani choncho koma amatha kudzudzula ali mkati momwemo zimene kawirikawiri sitimaziona. Ndipo anthu ambiri ankadabwa kuti azikutheka bwanji kuti munthu ali momo komanso akupezeka akudzudzula. Mwinanso ndi chinthu chimodzi chimene samachedwa kupeza kuti mwinake ayamba kusemphana ndi ankhalakale amene anazolowera kuti ndale ndi kunamiza amalawi, ndale ndi ulesi, ndale ndi kuba. So mwachidule anabweretsa kachitidwe kena kandale nchifake atapanga chisankho choyima okha mu 2019 tidaona ndithu kuti pasipa nkhani ya ndale inatembenuka. Anthu mene amachitira kalekale zinasintha, apeza kuti pa kampeni anasintha chifukwa choti Chilima munena mosabisa anali ndi chikoka. Zabwino
anaisonda apiri ina yake udabwitsa kwambiri pachinyamata kwambiri munthu yakali wachikoka tsiningani pachinyamata pa achinyamata amamukonda chifukwa chani achinyamata ku Malawi kuno mwina amaona kuti chimene atsogoleri awo andale sakukwaniritsa ndi chani achinyamata akusowekera chani chimene chimapangisa tikhale drone kwa Achilima no makamaka chachikulu tinene kuti mene nanena poyamba mudza kuti Achilima anabwera ndi kusintha kwa zinthu ndi munthu amene kalankhulidwe kake amalankhula zinthu zolondola za chilungamo zimene anthu amazidziwa kale kuti chofunika kuchita ku Malawi ndi chimene chinawapangitsa kuti akhale kufupi kwambiri ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizapo achinyamata ochuluka tisayiwale kuti kubwera kwawo mundale mu 2014 sitikudziwa kuti kaya anali ndi chilakolako kale chikhumbokhumbo chofuna kulowa ndale koma inali njira imene chipani cha DPP chinagwiritsa ntchito poona kuti amene amayima President Peter Mutharika anali achikulire ndiye kuna anthu imeneza mmodzi amene amapikisana nawo Atupele Muluzi ngati mukumbukira anabwera ndi agenda for change kana akhanga tiso kapereka mtengene kana apereka mtengene kwambiri kuzipani kuti amwena ambiri ifa anthu amaziwa kuti masiku ano population yochuluka ndi achinyamata ndi amaona kuti mwina tikhoza kupezeka talephera osapambana chifukwa choti anthu akuthamangira ndani mwanayo ndi iwo anaganiza zokatenga Achilima kuti akhale ngati mmodzi mwa achinyamata kuchipani chawo and aonekere ndithu pa board kuti kuliso nyamata amene adzilamulira so anyamata ambiri anachiona chinthu kuti mmodzi mowayimirira aliko komanso nimene ndanenera kalankhulidwe ka Achilima kasikuti amangolankhula zimaoneka ndithu kuti akamanyamuka kuti akupita pa podium amakhala atakonzeka kuti kodi anthu akukumana ndi chani anthu akufuna chani kuti dziko lipite kutsogolo ndi amalankhula zinthu zimene zimalumikizana kwambiri ndi anthu komanso zochitachita monga mazoona kuti pambuyo polankhula kuli apo amaphatikizapo zina zimene munaona ena amafuna atengere kutsogolo kudya usipa koma iwo ifana anali woyamba ndi iwo zimakhala koma ena amene amayesera pona sizimagwira ifana anthu amakumbukirabe kuti izi zinthu zimakhala ndani zili ndi mwini wake amene anapita nazo chabwino Benedicto Kondowe aliso palaini bali kwesesa kuti tumizalenda abamusi koma khangati malaini sa akuvutavuta timayembekeza kukhala ndi olankhuliraso boma Shadrack na Malomba koma amene watalephera kukhala nawo pazifukwa sina tiyambe tacheza kaye ndi Kondowe mawa wabwino mwadzuka bwanji tadzuka Kondowe nkhani tu ndi imeneyi tiyambe kaye ndi analysis yanu ya Achilima inu munaona motani ngati mtsogoleri Chilima anali komanso wamasomphenya amene anathandizira kuti machitidwe kundale monga amene tikuonera masiku ano amene anapangisanso kuti achinyamata akhale ndi chidwi kwambiri pa nkhani za ndale amene anayesesanso kwambiri kupititsa patsogolo umodzi mu dziko muno kubweranso poyerayera kunena kuti dziko la Malawi ndi la Malawi ndipo wina aliyense akuyenera kutenga gawo pamene palakwika tizuzule ngati njira imodzi yopititsa patsogolo boma la democracy ndiye ndi munthu amene mukuona kwathu tikhalabe tikumukumbukira mpaka kalekale chifukwa anabweretsa machitidwe amene anali wodabwitsa kwambiri komano wolunjika kuti Malawi apite patsogolo ndi mwachidule nditofotokoza motero chabwino ndiye kunchewu kuti kunavuta nkhani imene inachitika chifukwa chinena kuti mtsogoleri wa dziko apita Mutharika anatuma nduna yawo Bright Msaka imene ili nduna za maphunziro kuti ikayimirire pamene chonsecho agenda answer wachiwiri wawo anali komweko inu nkhani imeneja munayiona bandi khwepo kuti maonera television mutaona reaction yani inali yotani
tisabise kunena kuti ndinaonerera mwambo wonse koma ndinali wokhumudwa kwambiri. Kukhumudwa kukubwera motero. Ndikudziwa kuti mtsogoleri wa dziko lino ali ndi mphamvu makamaka kuchokera pa gawo la 89 6 imene limampasa mphamvu ye kugwiritsa ntchito mphamvu pa yekha komanso kuzera mu membala wa cabinet kapena official wina aliyense wa boma amene iyeyo wamutuma kuti akati kumutumikira mafunctions ngati woterewo. Koma tonse tikudziwa kuti gawo la 79 limakhazikisa ofesi ya vice president. Ndi gawo lomwelo limene limafotokozeranso za second vice president. Pa protocol ya boma, second vice president amakhala wachiwiri kwa president. Ndichifukwa chake ngakhale nthawi imene president akusaka cabinet akachoka mwini wakeyo pamabwera vice president, nduna zimabwera mmusimo. Ndiye function yonena kuti ngakhale president ali ndi mphamvu pa gawo la 89 subsection 6 kutengera protocol ya boma zinali zachilendo kwambiri kuti a vice president ali ku function koma amene ali guest of honor ndi minister amene ali subordinate wa vice president. Ndiye chimene chimadabwisa ndichonena kuti pa dongosolo la guest of honor chikhalidwe chake ndichonena kuti guest of honor akamafika pamalo nonse mumayimirira kumulandira. Ndi pamene mwina nkhani inakhala ngati kuti imapereka mafunso ochuluka kwambiri kunena kuti vice president ali pamwamba penipeni ndiye akazuke kapena kumulandira minister amene ali junior kwambiri office yawo. Kuti zimenezi zimapereka ulemu. Ndiye ndi nkhani imene mwina ngati dziko tikuyenera tiyang'ane mwakuya kwambiri. Kodi akondowe pamene pajapa tingalakwitse kunena kuti a president Peter Mutharika nda Jenasa ayambana. Mene mukuzonera chifukwa nkhani iyi siya lero, pali nkhani je kuti anawachotseraso ntchito ndi zina poyamba amachita zija za dodma zotsogolera nkhani zoyang'anira za nkhani zaguzo kumodzidzidzi, kunali nkhani za marifo zinali ndiwo ngati sakulakwitsa mundikuza inunso nkhani zimmazitsata. Ndiye pano tikuonanso kuti mpaka na ku delegation komweku zalowaso kumeneko ndikulakwitsa kunena kuti a Peter Mutharika nda Jenasa ubale wawo suli bwino. Ndizoona kunena kuti manong'onong'o amene wawa apitirirabe malingana ndi mene zinthu zikuchitikira mbomamo. Chifukwa ndi manong'onong'o amene anayamba paka nthawi monga amene mufotokozeramo koma Malawi anali asanawuzidwe cheni koma mwina zinthu zimenezo zikupitirirabe. Zimene zikupereka chithunzithunzi monga chimene mwanenacho chifukwa chonena kuti chiti chimenecho akondowe chichuleni. Iya chikupereka chithunzithunzi chonena kuti mgwirizano wawo kapena ubale wawo si uli bwino. Ngakhale kuti maofesa awiriwo sanathe kubwera poyera. Office ya vice president sanathe kubwera poyera kwa Malawi kwafotokozera mmene zilili kapena a president kumene kubwera kwa Malawi kwafotokozera mmene zilili koma mukayika pamodzi mmene zinthu zikuyendera zikupereka chithunzithunzi chonena kuti ubale wawo si uli bwino. Chifukwa chonena kuti ngati vice president akupita pa function zimakhala zodabwitsa kwambiri kuti mwina function yomweyo guest of honor akhale nduna. Zasiyana ndikuti a vice president mwina apasidwa udindo wina mwachitsanzo tingoyerekeza kuti function ina kunzuzu a vice president akupita ku function imeneyo. Mwina second vice president nawonso akupita function ina koma ku function ina kumene mtsogoleri wa dziko amayenera apiteko. Mukayika zimene ndizomveka kunena kuti iyayi ukuku amayenerabe kuti apite minister chifukwa chonena kuti ma vice president ali ndi ma functions ena amene akuchitika siku lomwelo. Koma tikunena function yonena kuti ma officer awiriwa ali komweko ku function yomweyo sadatanganidwe ayi koma guest of honor akubwera nduna. So zimenezo ndi zinthu zonena kuti mwina
tisangoyang'ana kwa lero kokhayi koma ngati dziko zitipatse kuganiziraso mwakuya kunena kuti kodi ofesi imeneyi tiitenge motani chifukwa mwina izizi zitha kudusa koma mwina kusogoloko zitha kumapitirabe kumachitika monga amene zikuchitika zimene sizipereka chithunzi chabwino chifukwa dziko la Malawi limayanja naso ndani zathu akamaona chonchi kodi amatenga kuti ifeyo ndife anthu otani ayendesedwe kaboma tabwino wanangwa kodi Malawi khalire zimenezi zonena kuti pakabwera president uyu basi ndi wachiwiri wake ubale wako umaoneka kumakhala kukana sikoyamba kakawa soyamba even Dr. Chilima omwewa mbuyo ubale wawonso ndi mtsogoleri wawo nthawi imene ichona afika pajaponena kuti kakhale kutumana kumene kuna khangati kwayima zina sana awalanda ntchito zina ana awalanda mbuyo monso tikabwera amuluzi ndi ma vice president yawo zinthuzo zimayenda motero Malawi akhalire zimenezi hayi tikhozonena wano kuti sicholinga cha Malawi kuti azikhalira zimenezo sizoyenerera kuti zizichitika koma mwina funso nkumati kodi zimachitika faida pamene pampaiti kuyenera tiyang'ane kuti kodi chimavuta ndi chani pali zinthu zingapo ndithu monga mene wanenera chiyambireni mu multi-party democracy fa boma loyambalo kunalibe mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri komano kuyambira mu multi-party tinapezeka kuti tikumakhala ndi vice president amene amasankhidwa malinga ndi malamulo a dziko monga amene anenera akondowe anthu onsewa amene akhalapo ngati achiwiri palibe amene zinatha bwinobwino muluziwo temu yoyamba ndi amalewezi zinakhala ngati zayenda koma temu yachiwiri kumapeto sizinathenso bwino ndithu kuseza kuti chiyambireni sitinakhalepo ndi ubale wabwinobwino pakati pa president ndi wachiwiri vuto limakhala chifukwa choti ku Malawi kuno ndi vuto ndithu limene likutibwezeretsa mbuyo ndi ndale machitidwe athu a zinthu timayika patsogolo kwambiri ndale ndikuyiwala china chilichonse mbuyo chifukwa anthuwa amatengana kuti akupita palimodzi kukasankhidwa kugwisa ntchito ndale nde akafika pampandopo kuti apambana ndale zidza samafuna kuzisiya kuti mwina zidikire ka zaka 4 ka 5 amakhala akupitirabe ndale andi ndalezo zimakhala kwa ine akatsogoleri plus ena owatsatira nawo zimatengera mtsogoleri kuti kodi afuna ime pati zikuoneka kuti atsogoleri athu ali ndi chidwi kwambiri chofuna kuzikundikira mphamvu komanso mwina nthawi zina zimathanso kuchokera kwa achiwiriwo mwinanso nawonso ali ndi chidwi chachikulu chofuna kutenga mpando nde zikangoyambika choncho zimaoneka kuti anthu ayamba kusemphana tisayiwalenso ndakavuvevuve ena mbalimo amene amabwera anu namasonkhezera koma si chinthu choyenerera chifukwa pachichewa tikudziwa kuti pamene njovu zikumenyana kumene umavutika ndi udzu so tikatere ndikuti udzu ndife Amalawi amene mamoti tione chitukuko chimene timasankhira malinga ndi zimene amatilonjeza pa kampeni anthu awiriwo panopa tiziona nonso pano kuti kodi wamphamvu ndani amene akupambanana izinso zimapangitsa kuti eni ake olamulira chidwi chawo cholamulira Amalawi chichoke wonso pano mmene zitimu zikungwe aliyense akungoyang'ana kuti mwina mbali yakwa vice president akuyang'ana kuti kodi ineyo ndipitirire mpaka ndizafike 2030 nditani pamene mwina mbali ya president ya mthali akuyang'ana kuti kodi nditani kuti ndiyesetse kuti amene asandiyandikire so chifukwa cha nkhani ngati imene ndiye kuti kukhala kukokana pamene zinthu mwina sizikuyenda sizakuchita bwino mwina kuyenda kwake zikuyenda koma pang'ono kusiyana ndi mmene Amalawi amayembekezera akondowe kodi vice president amapereka chiopsezo chanji kwa mtsogoleri wa dziko ajenansa ndiopsa mjene iliyonse vice president wa dziko amapereka chiopsezo chanji kwa mtsogoleri wa dziko mmene ili situation yapanopa akuoneka kuti ajenansa wakusalidwa munjira zambiri akuwaopa chani ndi funso limene ndikukhulupirira kuti palibe munthu amene angayala akionda amene akudziwa zimene zikuchitika mkati politically between the two heavyweight ndani what's the fear ndikumene ndikupita kuti zotikwisa kwambiri monga amene wanango wafotokozera kuti anthuwo adasankhana wokha
asiyeni chisankho tiyendera limodzi apa ana osankhana zikutanthauza kunena kuti adakhulupirirana nde apambana kenako tikumaona zimene zakhala zikuchitikadi takuyomo tikumadabwisa kwambiri kunena kuti chifukwa vice president asatenge mpando wa president ayi mpaka mwina iyite komanso chipani chingamulole kunena kuti zisankho zimene zikubwera msogolomo asachitire iye koma zimadabwisa kwambiri zimakhala ngati kuti mwina nthawi imene anthu awiriwa kuyendera limodzi constitution yathu itha kulola kuti vice president atenge mpando wa president zimene zosachitika so zimadabwisa kwambiri kunena kuti kodi mantha ake akuchokera pati kwandanena kuti okay malamulo makamba point yabwino malamulo amati chani vice president amatenga udindo pa moment iti so vice president amatenga udindo ngati office ya president ili vacant kuti office ikhale vacant pali zinthu ziwiri zimene zili constitution koyamba mwina president atha kukhala kuti ali incapacity kuseva ngati president wa dziko kachiwiri atha kukhala kuti wamwalira ndi nthawi imene vice president amabwerapo zimenezo panopa sizinachitike amuthalika alipo amuthalika akulamulirabe dziko lino yeti winayo akukhangata akumusala choncho ndi zimene tikunena kuti zodabwitsa kwambiri chifukwa malingana ndi ma conditions amene ali constitution sadachitika amene mwina angaonetsere kunena kuti uyuyu afuna akhale president kwa constitution yake ndiyokhazikika nthawi imene vice president atha kutenga mpando wa president so ndizodabwitsa kwambiri koma ndingobwerera kuwe pang'ono kuti ati program ina ndi wanamba ndi Mr. Bayana kumene timakambirana kuti kodi anzathu amapanga bwanji office imeneyi ndinanenako program imeneyi kuti mukapita pa Tanzania mukapita pa Zambia muona kuti constitution yawo inaperekeratu mphamvu za vice president mwina amene ankafoza constitution yawo ankaganiza kunena kuti titha kuchitika munga amene zikuchitikira mudziko muno kuti president atha kumusala vice wake wosampasa china chilichonse chochita iwo anaganiza kuti ayi pesa office imene ya vice president timupazetu ntchito zina ngati pakakhale zowonjezera president atha kumuwonjezera koma iyeyo akamalowa mu office adziwiratu zochita mu office yake mwina nkhani imodzi imene ngati dziko tikuyenera tiyang'ane pamene tikubwera chitsogolo chifukwa zimene zizi titha kumayenda nazo mwina zaka 40 60 zikubwera mtsogolo okay tiunike so imene bwinobwino tikatha kulankhula ndatola nkhani athu kumbukani mumvera program imene yakulinji lero tikuyang'ana zimene zinachitika ku Nchewu kumene kunali mwambo wochita unveil mausoleum ya amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima kumeneko Peter Mutharika mtsogoleri wa dziko lino anatuma Bright Nsaka nduna ya zamaphunziro kuti ikayimirire ndiye anthu amadabwa kuti mese iwowa ndi ifaka ine ma vice president awiri sangakati maolo mmodzi pamenepo ndi nkhani inakula pamenepo ndeti kumva maganizo a Benedicto Kondowe komanso Wanangwa Chafulumira tikabwera tione composition kapena nature ya office ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti kodi ili ndi vuto ndipo ingakonzedwe motani tilowere kwa nkhani athu tili ndi Abdul Karonga ku Ntchisi komanso Vinjeru Mkandawire ku Chitipa tiyambe ndi Abdul mawa wabwino wadzuka bwanji Hello Abdul kuniva Hello Abdul Karonga khanga tisiri kumvana bwino tiyese Vinjeru Mkandawire ku Chitipa Vinjeru mawa wabwino wadzuka bwa Vinjeru ukundimva nkhani athu akhangati ma network akuvutavuta koma tikhale tikupitanso kwa iwowa kuti timve maganizo a Malawi Abdul Karonga komanso Vinjeru Mkandawire zikhangati zikutheka pang'ono. Hello Abdul ukundimva
Yes, ndikumva Elvis. Mawu abwino wadzuka bwanji Abdul? Tadzuka bwino ka inu ku Blantyre yako mwadzuka bwanji? Tadzukanso. Nkhani tu ndi imeneyi, kuna oneka chithunzithunzi china chake kuncheuko pamene amachita unveil mausoleum ya Chilima. Talankhula ndi anthu kuchisi kuti imve maganizo awo kuti kodi zimenezi akuona kuti zikupereka chithunzithunzi chotani. Bwino apa ndi amalawi awiri ndithu ochokera mboma lino la Ntchisi amene akufuna kupereka maganizo awo. Choyamba tikudziwezi ndine Mizeki Kasiya. Chabwino mina nkhani ndi imeneyi mwaimva andayimva. Mumakumbukira bwanji malemu Dr. Saulos Chilima? Chilima timamukumbukira chifukwa choti anali vice president wa dziko la Malawi, ndipo anali munthu amene zinthu zambiri zochitika ngati mdziko tikadatha kukhulupirira kuti Chilima anali munthu kwambiri, ndipo Malawi yonse timamukonda kwambiri chifukwa choti anali munthu wodzichepetsa, munthu waulemu. Mwambo wachiliza umene unachitika ku Msipe kuntcheu, mwauona ngati unasonyeza umodzi wa dziko kapena pali zinthu zimene mukuona kuti zikanachitika mosiyana? Ineyo mmene ndiona ngati kuti zinthu izizi sizochitika bwino, chifukwa nzosatheka kuti vice president wa dziko la Malawi ali ku chikumbutso chimene chimachitika ku Msipe, pamene ena ngati amene tikhozonena kuti amene amayimira vice president ndiye kuti ndi Ajeniasa ngati vice president pamene function inali ya boma, then wapezeka kunena kuti function ya boma Ajeniasa sangaliphere upira, koma nthawi imene amapezeka zoti akayimirire ngati amene wayimirira president adakatenga anduna imene imakayimirira ngati president, pamene vice president wa dziko la Malawi ali komweko. Ine ndikuti ndikaona zinthu izi kuchitika ndithu zinthu zina zake kundaleko makamaka kuchita ndi cha DVP. Chimene ndikadakonda ine ndinafunika kukhala pasi, akhale pasi komwe kuchipaniko kuti zinthu zimene zikuvuta azikoze cholinga kuti ife Malawi takhulupirire ngati anthu amene timakavotera. Chabwino, kodi mukukhutira ndi momwe boma likuyendetsera kafukufuku wokhudza ngozi ya ndege yomwe inapha malemu a Saulos Chilima? Panopa sitinganeneretu chifukwa choti zotsatirazo za kafukufuku uyu amene achitika pano payi zisadabwere, ndiye sitingati zoti tikhulupirire chifukwa choti zisadabwere. Koma ndi mmene kafukufuku akuyendera mukukhutira? Akuyenda bwino basi, akuyenda bwino zimene zili. Chabwino. Ndilinso ndi ena pati kwetuwe President Anderson Boma. Chabwino, mwina mumakumbukira bwanji malemu a Saulos Chilima? Ine Achilima sindikayiwala chifukwa muno mu malemu noteka mati gulu lambiri ndi achinyamata, ndiye ujaya anali mmodzi okonda achinyamata, ndiye kutinena kuti 90% ya Malawi amayikonda potengera kuti anyamata ngambiri, komanso munthu uja anali munthu wonena kuti okhudzidwa pa mafuto a anthu ena, amataka ngoona kena kacheka chitika nthomwe amathamangirako ndikukakhalapo, pamene ena amadzimva kukoma kuti aya mwina ulo galimoto ndilibe chanchani zonena mbwe andili bize, koma iwo aja analodzichepetsa. Ndiye ndifika kuti amene ajawo sitidzayiwala, mzimu wawo usemutendere. Chabwino, mwambo wachiliza ku Msipe wachitika, mwakhutira ndi mmene mwambo wachitikira posonyeza umodzi pakati pa dziko lino la Malawi, komanso mwina mukuona ngati ndi ziti zimene zikunachitika mosiyana? Ineyo ndikuona kuti nkhani imene ikuvuta kwambiri ndi matumidwe a anthu kuti akapanga atendi pa programu ina iliyonse. Ineyo kwa ine ndikuona kuti pamene popo ndikuona kuti sipakulakwika, chifukwa chonena kuti nkhondoyi ndi anthu ena, koma anthu ena ife amene tili kunja ndi amene tikuvulira malaya tikulakwitsa. Patakaona kuti Ajeniasa nda awa president iwa apali udani, iwo anali ndi mphamvu chifukwa ndi munthu amene adamuyika pamenepo adakali ndi mphamvu noti ine munthuyo asilipira naye ntchito kubwera poyera, koma anthu aja akudziwana ndithu kuti akuyendera pamodzi. Komanso ndikuona ngati ndi mbali imodzi ya secure, chifukwa pali zinthu zambiri zimene timachita ku Malawi kuno
sitidziwa kuti so kumene tikupitako mwekula adani ndiye nthawi zonse tikamati mwambo ndi wa blessings nthawi zonse blessings mangopita kumene kundokuti adani makhala ize kuti alowe pamadzoti pano pabwera blessings koma from nowhere azikangoona kuti mwina pabwera kandi dolofe akafika menepo akuti ndi amene ndi ayimira blessings zetu ngati panali adani ena amangochita manyazi motati muonenso nthawi ya Ambuye Yesu aja awosa adavala zofanana oti papa ndipapyoshuta na Ambuye Yesu aja adani aja sadakatha kwadzola Ambuye Yesu ndiwe adakatha kwagwira wina ndi apopo chimodzi ngati mbali imodzi yasekiwa kwambiri chachikulu nchonena kuti tenti zimasukira nani ngati pali chipsinjo titsomanena onena kuti apa pa izi sindikuziona zabwino zinthu sindiona zabwino koma ndeuyi ndi aini yake tikavulira mala ife mapeta akationa ngati kuti ndeuyo ndi athu ndiye ntchito cheneka chabwino kodi mukukhutira ndi mmene kafukufuku wangozi ya ndege imene inapachilima ukuyendera pakadai pa ineyo ndikuona onena kuti kafukufuku ameneyu ndikukhutira naye ndiponso ndidachilandiranso kuti zifufuzidwe tipeze chenicheni chifukwa tikaona nkhani yoyamba ija idanemedwa ndetionenso ikodi ifanana kapena isiyana ngati isiyane tidzayifunsa onena kuti ayi kodi asiyana pati ndiye ngati pangadzakhale kuti tidzaone kuti kodi ndikuti kumene kwalimba uta ndetidzatauza kuti chimene chidachitika nchakuti koma ineyo kufufuza kwa ngozi imeneyi ndikugwirizana nazo palibenso chondi jejemesaso kapena zoti ationonga ndalama pamene papita mzimu wa munthu ndi ndalama zimabwera koma mzimu wa munthu subweranso ndiye zimakwatidzona zinthu zonena kuti kodi chidachitika ndi chani monga vice president amene amakhala ndi chitetezo chikhoza ndi 100% koma pawaoneka ngati kuti adatsika pa chitetezo kukhala pa 50%. Kodi ni munthu wamba ndiye amene mpofa tipeze mbona kuti chidachitika ndi chani anthu amene wowo chonde mudakapemphana kuti atatsatezeka anthu amene tisadzatengere kuti ndi moyo kimeta ife kapena mwina tingoyerekeza kuti mwina adachoka ukadathera kuboma chilango chidzagwire moyenera chani ndi mmene malamulo akunenera samangolanga anthu amene abankhuku kumasiya anthu ena zikoma kwambiri. Chabwino Elvis ndimene ndachezera ndithu ndi amalawi amene ochokera mboma lino la Ntchisi. Zikoma Abdul tipite kwa Vinjero Nkandawire kuchitipa. Vinjero mawa bwino wadzuka bwanji? Azuka bwanji Elvis? Tadzuka kaiwe Vinjero. Azuka bwino ino kuno kuchitipa. Chabwino nkhani itu ndi imeneyi lakupezani maganizo amalawi. Zikoma kwambiri panopa ndi munthu mmodzi amene timamvera nayo kulinji pama uno ndipo waisa tabwino nkhani choyamba tikuchiweni zinthu zikoma kwambiri chinanga ndi Diamond Kabwera kuno kuchitipa. Monga timamvera limodzi kulinji papa pali nkhani yokhuzana ndi mmene amakumbukira Charles Chilima Msipe. Kodi niyo Charles Chilima mzamukumbukira motani? Charles Chilima anali vice president wa dziko la Malawi ndipo Charles Chilima anali munthu wokonda mtendere komanso amalikonda dziko lino la Malawi. Nchifukwa chake zonse zimene amachita iwo amafunitsitsa kwambiri kuti dziko lino la Malawi litasintha amakamaka pakaganizidwe komanso kachitidwe ka zinthu m'Malawi munomo chimene chinapangitsa kuti mwina achinyamata ambiri ife tizimukonda kwambiri Chilima ndiponso ifeyo ngati achinyamata zamuziwalapo Chilima because iyeyo zomwe amachita amafuna kuti asinthe dziko lino makamaka pankhani ya usogoleriso. Inenso mukuona mmene zinthu ziyendera pakati panopa kuti zinthu sizikuyenda bwino kwambiri koma tina ndi chiyembekezo chonse kuti mmene atati mwina alipo amene aja bwezi pano dziko lino la Malawi lili pabwino ndipo ifeyo mutumatumu tizamuyiwala Chilima. Kodi mwambo wa Msipe omwe unachitika weekend yathayi mwaona ngati unasonyeza umodzi ngati ziko kapena mukuona kuti pali zina zomwe zikanachitika mosiyana? Amwene ineyo ndinokhumudwa kwambiri ndi imene mwambo mmene unalili imene unachitikira ineyo ndimafunira kwambiri maonera pa TV bwino maona zonse zochitika kumene chomwe chinandidabwitsa kwambiri ntaona kuti mene ali guest of honor anali anduna azamaphunziro komano ino kunalinso vice president aziko la Malawi. Tunaza kuti apopo sizinayende chifukwa vice president mainga ndi malamulo amakhala pamwamba ndimene amakhala wachiwiri kwa president ndiye kumene kuli vice president sungakhalenso kuti kuzipezekaso wina amene ndi mng'ono wake ndi device wake ndi wang'ono kwa kuposa yeyo ndi amene no akakhale guest of honor pamwamba kuti vice president alipomo. Koma chomwe chochitika apa nzonena kuti pali udani waukulu kwambiri
ndikuonera there's no kuti vice president akhalepo akapange appoint inde mphamvu zosankha munthu kuti akayimire pamwamba zimakhala ndi president koma apapa sizinachitike bwino nditengere mbuyo pang'ono kuti achitikaso function yanake nali ku Ikwendeni kuzuzu kunaliso mayo kumene kuchako second vice president analiso kuti anali konko koma president anapanga delegate minister of transport amene anali Jacoboa and amene anapita kumwamba kuti kumene koko zomwe sizioneza kuti mai mnomo chabwino ngakhale kuti ndi ma vice president angotesa because palibe zomwe zochitikado ama vice president pang'ono akangokhala kuti ayima limodzi kusankhidwa odati mayambira pati mamira pamene popo which means palibe zomwe amachita vice president tikamaonesesa vice president ato amene ali pa China sawa kumbuyoko amatimaona kuti amayenda kwambiri samayenda kwambiriso koma pano pakulizi sakuyendaso kuti issue imodzi sakumapangaso zomwe zokusana kuti zinthu Sudani sizikuyenda ndinene pano pakuti andalipo kaya ndi maministers iwo kaya ndi achipaniwo akhale pasi asamamusokoneze president amakhala ndi zinthu zabwino kuti mwina akonza kupanga kwa vice president komano amene amuzungulira aja amene amasokoneza zinthu amusiye azipanga zinthu bayeka ngati mtsogoleri wa dziko kodi mambo wadi mukukhutira ndi momwe boma likuyendesera kafukufuku wa ndege yomwe inapha malemu Saulos Chilima amene apo sinene kuti zomwe zochitika kumalawi kunoko zikana ndife osalira kwambiri komanso kakanichitika zinthu anthu amene amapanga zimenezo ndi anthu akuluakulu anzeru zawo ma MP anasali muti alimene mamwe chomwe chinachitika atapita kumene unachitika ngozi kuchikangako kunali anthu ambirimbiri kuyamula magalimoto ambirimbiri kupita kumene kuchako zimaonesa kuti anthu ako ali patuwa chabe akungoononga ndalama zaboma zomwe zikanachitika apapa because kafukufukuyo anachitika kale anthu aja anagwiragwira zinthu zina amene ankapanga kafukufuku anagwiragwira zinthu zimene zijazo zomwe pakati pano pakuti apeze zenizeni zomwe zinachitika povuta kwambiri ababoma chanizani ikungoononga ndalama izi akanangopitisa amene akagula mankhwala kuchipatala kuti anthu azipeza mankhwala ana masukulu mazi akumasokera zipangizo mwina machoko ndalama zimenezo zikanapita kumene kuti zimenezo zilibe ntchito of course moyo wa munthu ndi ndalama zilibe kanthu komabe apapanapa pamene tafika apapa sizoyenera zimenezo zinabwidabwidabwira kale palibe chimene chingachitike palibe chimene chingasendesa Elvis mmene ndayankhulira ndi Titan Kwere kuno kuchitira tathokoza kwambiri Vinjero wanangwa kodi mtsogoleri wa dziko lino ali ndi mphamvu zambiri kapena kuti constitution ya dziko lino inampatsa mtsogoleri wa dziko lino mphamvu zambiri sitinganene kuti ali ndi mphamvu zochuluka kwambiri of course pakatipa pakhala pakudandaulidwa moteromo ndikukumbuka kuti malemu amene tikuyakambirana pano Saulos Chilima anali mmodzi amene amalonjeza kuti iwowo akapita pa mpando chimodzi chimene angapange ndi kuchepetsa mphamvu za mtsogoleri amachiona kuti mwina adi mphamvu zochuluka komabe tizindikire kuti utsogoleri sokuti uyende umene ukhani mphamvu sitingakhale kuti tsogoleri mwina azifanana ndi ma MP kani leti mukhoza kukhaso kachipwirikiti komando palidi gawo lina limene mwina mphamvu zitimene kuti tichotseko ndithu makamaka mphamvu zimene zimamuteteza mtsogoleri kwa chilichonse kuba musamfuse nthawi imene ali pa mpando zinthu ngati zimenezo kwa mavuto alikulu apapa likuoneka kuti ndikufoka kwa atsogoleri athu titsindike pano kuti chilichonse tikakambakamba chikuthera kwa mwini wake amene ali patsogoloyo kaya ndi ena ake akupita kukamnamiza vuto ndi iyeyo amene akumva mabodzawo koma agwiritsa ntchito amene akunamizawo sangasiye ifa yoni imene amakhalira kuti tiye ndikaname ndinene pano poyera kuti pachichewa pali mawu amene timati dzuwa sungabiseni chala
dzuwa sungabiseni chala dzuwa limaoneka apa sizobisa ndizoonekeratu kuti mkatikatimu pakati pa president athu apita Mutharika ndi achiwiri awo a Jeniasa komanso achiwiri kwa achiwiri Enoch Chihana zinthu ubale wawo sizili bwino chifukwa zikumaonekera poyera. Vuto limene lakulapa ndilakuti pali wina wake amene akudzigulira malo amene akudzikonzera kutsogoloko kuti mwina adzayimire yeyo chifukwa Mutharika iyi ndi temu yawo yomaliza pa malamulo a dziko lino. Ndiye wina wake wayamba mkatimo maganiza kuti mwina ndi awiri atatu kuti apeze malo andi vuto ndiloti Mutharika mwina akumva zimenezo na amazigwirisa ntchito kumakhala ngati kuti mwina situkuziwa kuti kapena zawo mwina adanalakwa koma cholakwika chenicheni ifeyo sitikuchidziwa. Ndiye chifukwa tikunena kuti ni mmene zilimo zikuoneka kuti vuto lili kumpando waukuluwo kumene koko ndi kumene akanakoza zinthu koma chomvetsa chisoni ndi chakuti iyi kukhala temu yawo yomaliza Mutharika akudzipangira kulamulira kwawo kukhale kovuta dala okha chifukwa chinthu chimene chingathandize ndi ubale wabwino ndi anzawo amene awazukulira pano pasika khale nthawi yoti aziyamba ndewu zoti zopeweka. Kodi anthu amene wawo amakhala accountable kwa Malawi chifukwa ndikufunsa kuti awira yasamasankhidwa useachi pamodzi amasankhidwa pamodzi so no explanation whatsoever kuti ifeyo tonopa siti kuyendanso limodzi because ali ndi bwana wawo ali ndi bwana wawo amene ali Malawi nena kuti ife tinakusankhani so basi kumangochita zimene zichazo kuti we don't care. Apapa ndi vuto ndithu lifake ndikuti tikazungulira kaya zinthu sizakuyenda bwino utsogoleri uliwonse mukatenga utsogoleri wapita udza wa Malawi Congress Party tikhozoloza uyu kuloza uyo uya baba koma mwini wake amene apapangisa kuti zisayende ndachakwera alazazichakwera utsogoleri wa 2019 kuchoka 2014 kuti zinthu zisayende mpaka na aluze chisankho analapita Mutharika omwewa panonso ndi kuti zindapita so Joyce Banda mwini wake amene wapasiloso bo iye ali ndi mphamvu zoti akhoza kusankha munthu oti amuyende amuthandize zinthu ziyende kapena kusankha anthu oti azimusokoneza andikulolera kusokoneza ndiye kulephera kusogolerako chifukwa zinthu zinzopeweka apapa zikhozotheka kuti tingoyerekeza kuti mwina ati kapena m'maofesi awiriyo muli anthu ena ake amene kayakula mtima tikungoyerekeza kaya iyayi akumanena mabodza koma zonsezo zimayenera zikathere kwa iweyo wamkulu faka amati munthu ukakula sule waja sule wankhonya akakhala mfumu adzamukaona sikuti amaona paliponse ukhozokhala mfumu munthu dera lalitalitali sikuti umafika paliponse andi milandu imachitika kosiyanasiyana koma zonsezo zimathera kwandani fa umaziwa kuti ndikapita pawakuti andithandiza ndikapita pati wathandiza sungatheke kuti iweyo kuona komano ukamalolera kuti kandiwe mfumu akabwera kandu ukavuve wawo iwe basi mwina dindi zoona kuyamba kupanga ziganizo kutengera pa mabodza ndiye vuto lalikulu kwambiri kumalawi kuno so because olata khotena andolakwa amene angabweretse ndikuakoza kwaongola ndamuthalika so apapa chilichonse chikwenabe chiloze iwo kuti kodi akuchitapo chani ine achafumira mmaona kuti Jeniasa angakhale a threat politically kwa Mutharika mukaona magari ya anthu awiri amene wawo ndifuna funse mene ndilifuse basi mmene zilimu pakali pano sikuti amene ali ndi mantha kwenikweni ndi Mutharikawo pa nkhani ya ndale mwina mantha amene angakhale nawo ngati ayiwo mu mtima mwawo achikonza kuti ali ndi wina wake amene akufuna adzapitirize amene yoyo komano kunena nakase iwo sakuyimaso tikatengera pa malamulo a dziko lino sakuyimaso koma mwina pali wina wake amene akunkozera mpando kapena munthu yakukonza yekha so samayeneranso kukhala chiopsezo komanso nakase a Jeniasa wali ndi ufulu kufuna atafuna kuti ineyo ndifuna zapikisana sakulakwitsa apokhapoka ngati akutsatira ndondomeko zolondola so palibe so sipamayenera kukhala chiopsezo iwo aliyense ali ndi ufulu wopita kumene angafune kupanga zimene so mwina tinene pano kuti udindo umenewu umene ananenera kondowe kuti kapena tibwererenso tikabwerenso kumalamulo nanga sichimavuta ndiye kuti anthuwa timasankha akuti akakhale limodzi pa ballot andi ndikumakaponya vote komano tikamasankha pepadza kwenikweni timasankha munthu mmodzi amene ali president wina amatiwongota tangoyenda naye so mwina tikaunika anthu akamayenda naye amakhala alibedi ntchito iliyonse imene wapatsidwa ndongokhala kuti akhozopezekadi ngati mezili pano kuti kungomusiya azingokhala
osampatsa china asi ndi office yoti akuti kuipanga delegate so ndizoona nditsimikizane nawo Akondowe kuti mwina kumalawi kuno tiye tikaonikeso kuti kodi office imene ipitirire kukhalapo ngati ili yofunikira kuti ipitirire koma ikhalepo motani kuti tisamaone izizi zimene anthu chimene chikumvetsanso chisoni kwambiri mwina chimene anthu sitikuziwa ndi chakuti anthu amene tikuatchula kaya ndi Chihana kaya ndi Ansa anthu amenewa akuyendera ndalama za mthumba mwathu ndiye tikhala ngati tikulipira munthu amene sakutani sakugwira ntchito ndalama imene tikunena kuti zavuta kalezo tikasonkhasonkha tupeze kuti tikumakazitangaso makapasa munthu amene akungokhala tikanena kuti ayi ndi austerity pakati paboma limene yayi mwina kusapanga delegate maofesi awo koma anthu amakapezekabe kuti kumwamba omwe andiso amene mwamutumayo ndi chimozimozi naye sakuononga ndalama zachani zabona so zoti yayi mwina tikuseva ndalama tutani ngati mene anayankhira pambuyo pa boma sizoona ndi zabodza so chilungamo cha koma mwina ndimalize ndikuti vuto kumalawi kuno mwina chifukwa choti tinabadwa ndi anthu oti tikuchokera ku maufumu kuchokera kwa abathwa kenaka Malawi Kingdom nawo zinthu zoyenda mu chiufumu mwene mutapo senena mwene mutapo inali ya Zimbabwe koma ameveka bizoti achita Malawi koma Khamanga Kingdom ndeti makula mwa ufumu omalolera kuti tizinamizidwa ndi chifukwa choti ndi mwambo kapena ulemu kumangokhala because vuto lili apasondera kuti ukuku kuma office awiriyo iyi kanakhala nthawi yoti anthu mene akukambira fankhani akukambirana abwere poyera anene kuti kodi chikuchitika ndi chiyani osati kungokhala sope padzanso kuli mwambi kuti mwana osalira amafera kuziyene mafunsa ineze kuti anthu awa amatumikira ndani because ngati akupanga madecisions ngati awa osafotokozera Malawi zikutanthauza chiyani you get it anyway tipite kwa Akondowe kodi malamulo amati zimenezi kuti office imene ikonzedwenso nature yake pafunika pachitiri machita za malamulo munaphunzira za malamulo ndondomeko yake ingambe motani chifukwa zikuoneka kuti mwina zongotumidwazi sizikuthandiza mwina khaeni ntchito zawo office yasamapangidwe delegate Malawi angambire pati poyamba timene kuti tikapita pa gawo la 79 limene natchula poyambirira lingofotokozera kunena kuti pazakhala office ya vice president imene zochitika zake zizakhala zimene iwo office imene yapasidwa mu malamulo athu alibe ntchito zimene zinayikidwa kale kuti office imene izichita ndi chifukwa chake background yonse imene takhala kukambirana ndiyonena kuti imayang'ana kuti kodi president andipasa ntchito yotani monga amene mudziwa kuti kumbuyoko office imene inapasidwa ntchito kuyang'ana za disaster ndi zina zotero reforms koma mphamvu zimenezi zili ndi president kutanthauza kuti ndi president yemweyo amene aliso ndi mphamvu kuchosa monga amene adachoseramo so mukafunsa kumbali ya malamulo tinena kuti lamulo langokhazikitsa office popanda ntchito kuti ntchito zichokera kwa president kutengera kunena kuti president ndi vice wake pakhala mgwirizano zimene mwina history imene tayang'ana ikuonesa kuti mgwirizano umenewo sumakhalapo ndimafuna ndinenenso nkhani imene wanango wakuzapo kunena kuti ndizodandaulitsa kwambiri chifukwa mukayang'ana budget ya 2026-2027 muona kuti office ya vice president yapasidwa ndalama pafupifupi 7 billion office ya second vice president anapasidwa ndalama around 4 billion kupitira 4 billion 5 to 5 billion so khani ndiyo kuti maoffice amenewa mkwapasa ndalama koma kupanda chochita kodi zimenezi zikuwapindulira Malawi ndi phindu lotani so ndi nkhani imene tikuyenera ngane makuya ndinenenso kunena kuti kodi vuto limene tingalikonze potani ndinanena koyambirirapo kunena kuti mwina nthawi yakwana yonena kuti tiunikire kuti kodi tipitirebe kuyenda monga amene tikuyenderamo kapena tiunikire malamulo ndinapereka chitsanzo kuti anzathu ku Tanzania anzathu ku Zambia office ya vice president yili ndi ntchito kale mu constitution ngati president anganizireso china kuti office imene ichite zimangokhala zowonjezera kutanthauza kuti ngakhale president atapanda kumuwonjezera chochita
ndi ofesi yonena kuti ini ntchito kale mwina nthawi yakwana yonena kuti tiunikire motero. Ndinendenso kunena kuti ngakhale a president ali ndi mphamvu pa gawo la 89 subsection 6 imene kunena kuti mphamvu zawo atagwiritsa okha komanso kugwiritsa ntchito nduna kapena official wa boma pa mafunctions ngati amene wawa, koma mphamvu zimenezi zikuyenera zigwiritsidwe ntchito potengeranso protocol ya boma, hierarchy ya boma. Chifukwa ngakhale kuti titakunena kuti a president sadalako kwatumiza amsaka kutengera gawo la 89 subsection 6, koma pa mndandanda wa boma the most senior kupatula kwa president da Jane Ansah. Kodi ndizoona kuti a Jane Ansah amene ali a vice president akamulandire nduna amene ali junior wawo, ngakhale kuti mwina a president anagwiritsa ntchito mphamvu zimene zikupezeka pa ndime ya 89 subsection 6. So zimene zikutanthauza kuti malamulo ali apo, koma tiyang'anenso kuti ofesi imeneyi tiyilemekeze, tiyipase tipereke chikhulupiriro choyenerera kwa Malawi, chifukwa ndi Malawi amene adasankha amthalika kuti ndi amthalika wakhawo amene nthawi 16 September 2025 Amalawi adaona kuti ndi amene angatumikire, ndi amene angakhulupirire. Chikhulupiriro chimene chocho chipitirire mpaka temu yawo yipa, chifukwa apasidwa mphamvu ndi Amalawi. Koma zinazo tikadakonda kuti ena akewo abwere poyera, chifukwa ena mwina tikuganiza kupitirira mmene ena akewo akudziwira. Desi mafunika ndithu a president abwere poyera kuti chikuchitika ndi chani, a vice president mwina abwere poyera chifukwa onsewo asankha kukhala chete. Ndiye mwina titha kuyankhula zina zimene mwina sizili mkatimo, chifukwa chonena kuti enati sakufuna kuwafotokozera Malawi zimene zinthu zilili. Benedicto Kondo yautirapo ndemanga pa nkhani za ulamuliro wabwino. Tathokoza kwambiri fa chokhala nafe programu yathu ya lero ya Kulinji. Zikoma kwambiri. Wanangu wachafulumira nanunso tithokoze fa chokubwera programu ya Kulinji. Tathokoza kwambiri. Tithokozenso omvera komanso otsatira programu iyi pa Wailesi Times komanso pa Facebook. Ine ndi Elvis Sowahowa, pitirizani kumvera Wailesi Times. Kumabenya kumabetsera kuti Kulinji bataya lilongwe Kulinji kumzuzu mwanye Kulinji Amalawi Kulinji no Kulinji kumabenya kumabetsera kuti Kulinji bataya lilongwe Kulinji kumzuzu mwanye Kulinji nanga kuboma kukuchitika chani Mwani akotia kulibaji Kudi usauga kulilabe Nanga solora ledesi ya odija Shirugu goshu yena manji Nanga nkani zonyati sasi kulijani Kumboro bagari Kulinji Mwera nanga kwanugo Kulinji Kodi kuboma kustedi house Kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nagata mzile diyo muguriyani Kulinji Tikudalila inu Kulinji